Nikigambwa ngu Fuso y'enamba UAM 558Q eyaaba neeruga sayidi ya Masaka erikworekyerera ogwa Mbarara yayekanga tureera y'enamba RAF 143V eyaaba neeruga Rwanda kandi egi yaaba neeheza kutunga obuzibu bw'okubaruka omupiira. Fuso omu kugyezaho kushara tureera egi kandi kwenda obutatomera buso bwa ntaama na motoka endiijo eyaaba neija, Fuso niho yaayeteerera ahansi, Kigingi akafa kandi we owaaba naagivuga baamwihaho buri kuhara eitaka. Abaana abaaba bariho obu akisidenti egi yaabaho baagira ngu enkoresa mbi y'enguuto hamwe n'okubaruka kw'omupiira gwa tureera nikyo kireetsire butandu egi kandi nibenda ngu pooriisi y'aha nguuto bagire eki baakora kutuubya za akisidenti omu nkoona za Rwengo. Ekkubo ffunda ate liri mu kkoona, kkoona ddene nnyo ate nga wafunda. Kati ebikula bino ebiwanvu ebiva e Rwanda ng'omuntu tamanyi kkubo w'agenda kuyitira nga lw'okuliyitamu. Obutuufu asanze wa maanyi nnyo kubanga ava eri ng'adduka kuba tamanyiiwo ate nga wafunda ate nga kkoona. Ekireese kano akabenje eno koona okuba nfunda kyandyetaaze buri koona weriri gavumenti egaziye omu makoona. Gavumenti etuyambe eyongere ku security ku makubo, amakoona nga ago traffic ebeireho nga weri. Amakoona gano go bagadukiramu ebembirizi okujja mu koona lya wano omwana aba ataddeko ekigere nga yeyuna budde. Bano aba traffic baali badde bagezaako okuggya emotoka ezifudde ku makubo afazali bazisikeko baziteeke mu bifo kati ng'eno eyafiiridde mu koona lino baziteeke mu bifo ebigazi. Obu abantu barikugyezaho kuhwera abantu akisidenti egi yaabaho, hariho omutsigazi emburakariju owaakwatwa arikwiba battery ya motoka kandi bwanyima yaakwatwa abatuura baamurabyamu empi ahabw'okubashwaza. Oruga mu mbeera ey'obuyambi buweeyo. Okufuura mugano. Ate oyamba ki ng'otwala Omugambirizi wa pooriisi omu kyanga kya Masaka empango Twaha Kasirye arikugambaho ahari akisidenti egi, yashaba abarikuvuga za motoka obutoosha kubanza baakyebera embeera ya za motoka batakatandikire orugyendo rwona. Emotoka eziwera ddala nnya zezibadde mu akisidenti eno. era nga zonna mmotoka nnene. Tusaba abagoba b'ebidduka okubeera abeegendereza ennyo okulaba nga bw'oba tonnavuga mmotoka ku kkubo osooka okulaba nti embeera nnungi naddala emipiira Omurambo gwatwarwa omu ihanika ah'eirwariro erikuru erya Masaka kandi pooriisi neegira ngu okucondooza nikugumizamu.